Ndabaramukije abandi ndabaye mwiriwe bivanye n'aho muherereye, ni iteka n'umunezero ntangere byo gusubira kubana namwe mwebanywanyi mukurikira iyi mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende idushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu cy'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV ibategurira amakuru ahambaye cyane aba ari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda cyane cyane ku makuru aba ari kuvugwa ku gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye muba mwaranyegejwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido n'ido. Tubazaniye amakuru ahambaye cyane kandi adahumuriza ari kuvugwa muri CNDD-FDD, aho abatari bake bemeza ko CNDD-FDD igeze ku muhero kandi benshi bakemeza ko ibigiye kuba mu mugambwe uri ku butegetsi muri ino minsi bigiye gusiga bishize ibintu byose ku murongo, ariko nanone benshi bakagaruka ku burwayi bukomeye cyane Ndikuriyo aherutse kurwara bwenze no kumuhitana. Uyu ubu tuvugana akaba yagarutse mu gihugu, ariko akaba yahise ava mu gacerere akavuga ku bijanye n'indwara ye ndetse n'icyo yari arwaye ndetse n'ababigizemwo uruhara. Benshi bakavuga ko ibi bintu bigiye kugira ingaruka zikomeye cyane muri CNDD-FDD, kuko abagumyabanga batari bake baravugaga ko igihe Ndikuriyo azoba akize ibara rizaba riguye mu gihugu cy'u Burundi, kuko wateguye kumuha isumu akanabikora ntaho yagiye arahari ndetse arazi neza ko ibintu bitagiye kumworohera. Akaba ariyo mpamvu bamwe n'abandi bavuga ko ibintu bigiye gukomera muri CNDD-FDD mu gihe bari koswa igitutu n'abarwanyi ba M23 ndetse n'abandi benshi barwanya ubutegetsi bw'u Burundi, kuko umwanya n'umwanya u Burundi bushobora gusatirwa n'intambara bwishoyemo. Ibi byose akaba ari ibibazo bitandukanye biri mu gihugu cy'u Burundi byiyongera ku bibazo bisanzwe mu mugambwe uri ku butegetsi, aho ababarizwa muri uwo mugambwe usanga bariko baramarana kugeza no kwicana, ndetse benshi bakavuga ko aho CNDD-FDD uyu munsi igeze itagikorera abenegihugu, ahubwo nyabuna bibereye mu ntambara hagati yabo, aho Ndayishimiye yabanje kugandagura uwahoze ari umukuru w'igihugu umuhisi Petero Nkurunziza akoresheje isumu, aho yahagaritse umutima we giturumbuka, agakurikizaho Generali Arengiyome Bunyoni wahoze ari igihangange ndetse akaba yaranabaye umushikiranganji wa mbere mu gihugu cy'u Burundi. Ubu akaba apfunzwe ndetse benshi bakemeza ko agomba no gucikana nk'uko nawe yabyivugiye mu rubanza, kuko apfungiwe ahantu habi cyane ha wenyine atabasha no gusohoka. Ibi byose bikaba byarateye agahinda abagumyabanga batari bakeya. None Neva yongeyeho ikindi kintu gikomeye kandi giteye ubwoba cyo guha isumu umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reverien Ndikuriyo. Iyi ikaba igiye kuba intambara ikomeye cyane, kandi ikaba igiye kuba intambara hagati y'abakwiye guhuza na rirya abarundi isinzi basaba ko uyu mugambwe CNDD-FDD ugenda, kuko ntaco wigeze umarira igihugu mu myaka irenga 20 bamaze batwara Uburundi. Ni byinshi twabateguriye tugira ngo tubashikirize, weco usabwa nta kindi, niba ukunda amakuru n'ibiganiro tudahwema gucisha kuno muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV, ukaba utarabyonda kuri sabone, aka ni karyo keza ko gupyondaho kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Ndikuriyo agarutse mu gihugu, Ndayishimiye arerekeza hehe niba Ndikuriyo akize akaba agarutse mu Burundi? Bamwe n'abandi baravuga ko ibintu bigiye gukomera cyane, kuko Ndikuriyo ntateze na gatoya kubabarira umuntu wari wamugeneye urupfu, ntateze na gatoya kubabarira Perezida Evariste Ndayishimiye na rirya bari basanzwe batumvikana na gatoya. Uyu munsi bakaba bahuye n'ubundi, umwe yarashatse kwica uwundi akanabikora, ariko Imana igakinga.
abatari bake baremeza ko Uburundi bwoba bugiye gusambuka mu gihe gito cyane kitanatinze, ndetse bukaba bwanasamburwa n'abagumyabanga ubwabo, kuko ibiriko birabera muri CNDD-FDD ni intambara ikaze cyane kandi ni intambara ikomeye cyane ishobora gusiga benshi bagiye hasi, ndetse igasiga isambuye burundu umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD, kuko benshi baremeza ko aho bigeze uyu munsi ari habi cyane. Mbere y'uko tubandanya amakuru arabana na Ndikuriyo ndetse n'ibyo yatangaje bitandukanye agishika mu Burundi, reka tubaze tubagezeho ubutumwa bwo gutabariza bubabaje kandi buteye agahinda, ndetse tukaba duhamagarira abagumyabanga bose ndetse n'abarundi muri rusange bakunda igihugu kugerageza bagatabariza Colonel Leonidas Hatungimana batazira Muporo, kuko ashobora kuba yarishwe kandi akaba ari umugabo w'ijunja n'ijambo, umugabo wanga akarenganyo, akaba ari nacyo CNDD-FDD imuziza. Akaba ariyo mpamvu dutabaza tugira ngo uwaba ufise icyo yakora cyose atabare Colonel Muporo niba ataricwa, kandi niba yaranishwe umuryango ubimenye ndetse n'ababikoze bube babiryozwa. Kugeza ubu nta gakuru ka Colonel Leonidas Hatungimana batazira Muporo. Amezi abaye 4 araheze akuwe mu mpimba asubizwa muri documentation, kandi yari yaramaze gucibwa urubanza. Indwi zibiri ziraheze twumvise ko yoba yarasohowe muri documentation, ariko kugeza ubu ntituzi buhero yajanywemo. Hari umukozi w'iperereza ariko arabesha abaryango ngo Muporo yajanywe mu mpimba ashikira aho bita Tingitingi. Ico ni ikinyoma cambaye ubusa. Muporo ntahari mu mpimba. CNDH yemeye gufasha ariko nta gakuru iratanga. Twarandikiye General Major Ildefonsi Habarurema atwara iperereza ntiyatwishuye. Amaradiyo yitwa ko yigenga mu Burundi nka Bonesha FM na radiyo Isanganiro ntaco arakora kuri kino kibazo. Turasabye amaradiyo abaze utwara CNDH ko yoba araja kuraba Colonel Muporo, kubera biri mu byo ajejwe. Kanatsinde muri Munyonyo 2024 yaragiye kumuraba ajana n'abaryango. Turasabye aya maradiyo ahamagare Petero Nkurikiye akunze kuvugira ibikorwa by'iperereza, amubaze iyo Muporo ari be n'impamvu yakuwe mu mpimba agasubizwa muri documentation. Banywanyi ba CNDD-FDD none mweho nta muntu n'umwe mwotabariza. Colonel Muporo ari mu batanguje urugamba rwanyu mu mwaka w'1994, yagwaniye cyane abanyakinama. Nyina wa Muporo yarabaye umugwanyi wa CNDD-FDD aranasubirizwa mu buzima busanzwe. Murumuna wa Muporo yarabaye umugwanyi wa CNDD-FDD none nawe yahavuye ahamwa. Abana ba Muporo barahamwe, bamwe barata baromoka bahunga igihugu. None nimba mudashobora gutabariza n'abanyu mumaze iki koko mwabadede mwirirwa muvuga ngo mukunda igihugu, ariko mukaba mutashobora gutabariza abanyu bari mu kaga, babanyurujwe ndetse bariko baragandagurwa na bamwe muri mwebwe. Urugamba rwanyu rwahavuye rumara iki? Nukuri iyo murebye ibiriko birakorerwa Colonel Muporo ndetse n'ibiriko birakorerwa abarundi, ko ibi nyine ari byo mwavuga ko mwagwaniye, kuki mutagira ngo murwanire koko abanyu? Koko muragumya kugendera ku matwara mabi ya CNDD-FDD ndetse n'abayigize bo hejuru. By'ukuri ntumumaramara mwumvise aya mabi akorerwa Colonel Muporo mwahoze mwita intwari yanka akarenganyo. Nukuri birababaje kandi birateye agahinda. Abarundi bakwiye guca akenge bagatabara bene wabo bariko barishwa n'ubu butegetsi bwa CNDD-FDD. Kwigarukire kuri Ndikuriyo aho amakuru adushikira avuga ko intambara igiye yatangura bushasha, ndetse akavuga ko Ndikuriyo yamaze kuronka imbaraga zitari nkeya mu bihangange bibona ko ibiriko birakorerwa Ndikuriyo ndetse n'abandi bategetsi ejo aribyo bizashikirwa. Ndetse amakuru adushikira akemeza ko Perezida Evariste Ndayishimiye igihe atakitanguranwa gahunga igihugu ashobora guhura n'ingorane zikomeye cyane. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD Reveriyano Ndikuriyo yaraye atahutse mu Burundi inyuma y'ukwezi kurenga yari amaze acizwe n'amagara, aho yariko aravurirwa hanze y'u Burundi.
naho umutegetsi hatigeze hamenyekana ico agwaye. Amakuru yo kwizera aremezwa neza ko yahawe ishano mbere ko ryaraye rihaswe kumuhitana. Tubibutse ko kugwara kwiwe kwavuzwe ko byinshi hirya no hino, aho hari abagumye bakwiragiza ibihuha ko yoba atakiriho. Ariko kandi ntikindi kibabaje ni ukubona umugambwe CNDD-FDD utigeze umenyesha ku mugaragaro ko uyu mutegetsi arwaye, ndetse umenyeshe n'ico arwaye. Gutaha ni kimwe, ariko ntawe uzi ikigiye gukurikira, na cane cane ko bivugwa ko igihe co kurongora umugambwe CNDD-FDD ciwe carangiye. Eka mbere hari n'abemeza ko umunsi afatwa ku bukumbi akarwa yitavye ikoraniro kaminuza ngo byari byahejeje gutegurwa ko buca asubirizwa mu mabanga yiwe. Muri kino gihe bikaba bitaramenyekana ikarita iriko irakinwa uko yoba imeze na rirya biboneka ku mugambwe CNDD na leta yawo biri mu mayira abiri biturutse ku ntambara bitayemwo yo muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Ni inkuru ibabaje kandi ni inkuru igaragaza ko abategetsi bo muri CNDD-FDD bibereye mu bindi rwose, batibereye mu gutunganiriza abarundi. Icyo bikoze ni uko intambara igiye gukomera hagati ya Ndikuriyo na Ndayishimiye washatse kumugandagura. Benshi bakemeza ko ibintu biriko birakorwa mu gihugu c'u Burundi biteye ubwoba, ndetse abarundi ubwabo bakwiye guhaguruka bakabirwanya bivuye inyuma, ndetse bagakuraho n'ubu butegetsi bwabo bumaze igihe bupfukamye mu nda abarundi. Ndetse amakuru ahari akemeza ko Perezida Evariste Ndayishimiye ubwiwe yamaze no kwaka ubuhungiro mu gihugu kimwe co muri Afurika, ndetse amakuru adushikira akavuga ko hari na bamwe bo mu muryango we baba baratanguye kugenda, kuko yarazi neza ko ibintu bitazamworohera igihe Ndikuriyo azaba agarutse mu gihugu, hakiyongeraho n'ibibazo bitandukanye biri guturuka hanze y'igihugu bitewe n'intambara Ndayishimiye ubwe yishoyemo, azi neza ko adashobora gutsinda. Bamwe n'abandi bakavuga ko yaramaze igihe akora ibikorwa biteye isoni, kandi bakagaragaza ko Ndayishimiye atigeze aba umuntu ubereye gutwara igihugu, ahubwo ko abarundi bahuye n'akaga gakomeye cyane kuva ubwo yashika ku butegetsi, ariko ibyo ibikorwa bye akaba ari byo bigiye kumurangiza. Amakuru aturuka i Burundi aremeza ko imbonerakure zatangiye guhabwa intwaro. Benshi bakibaza izo ntwaro bariko barahabwa ari iziki. Guhera ku wa gatanu tariki ya 14 ukwezi kwa kabiri 2025 mu ntara y'Ibitoki, Ndayishimiye Evariste yatangiye igikorwa cyo guha intwaro urubyiruko rw'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD arizo mbonerakure. Izo mbonerakure zikaba arizo mu makomine ya Mugina, Mabayi, Rugombo, Buganda. Iki gikorwa kije inyuma yaho Ndayishimiye akubitiwe inshuro mu burasirazuba bwa Kongo mu ntambara bafatanya na FARDC, FDL na Wazalendo bagwanya umutwe wa M23. Mu bisa nk'ibya ya leta ya Kinani yakoreshaga interahamwe mu mabi yose, Ndayishimiye nawe umaze iminsi yikanga ibitero bya baringa ku gihugu cye yahisemwo gukoresha imbonerakure. Ababikurikiranira hafi babona ko ari umuvuno wo kugira ngo izo mbonerakure zigabe mu banyagihugu bo mu bwoko bw'abatutsi, cyane cyane ko hashize iminsi aba batutsi bafatwa bagatotezwa ku buryo bukomeye cyane. Iyi myitwarire yo gukwirakwizwa intwaro mu mbonerakure kandi bitemewe n'amategeko byateye ubwoba abarundi b'ingeri zitandukanye, bibaza icyo Ndayishimiye agamije. Umwe mu banyagihugu batuye muri komini ya Mugina yagize ati: biteye ubwoba kubona abantu bitwaje intwaro mu buryo butemewe n'amategeko, kuko bazikoresha mu bikorwa bya kinyamaswa ndetse no gutera ubwoba abandi banyagihugu. Geneva wigeze umwicanyi kabuhariwe akwiye kwibuka ko iteka iherezo ry'inkoramaraso nkawe ryagiye riba ribi, bityo rero nawe akwiye kuzirikana ko arico ategereje, kuko amaraso arasama kandi amaraso ntago ari amazi. Bamwe n'abandi bakabona ko ibiriko birakorwa n'ubutegetsi bwa Ndayishimiye bwose bigaragaza ko ubutegetsi bugeze ku mpfiro, kandi bigaragaza ko abarundi ubwabo bari bakwiye gufatanya mu nda
bakikura ko ubu butegetsi Neva atarakora ishano, dore ko amakuru ahari yemeza ko ibintu byaba bigiye gukomera mu gihugu c'u Burundi, ndetse andi makuru akemeza ko abarundi ubwabo aribo bakwiye kuja hamwe amaze bagatabara igihugu. Biboneka neza ko cyamaze kwinjirwa na Sekibi igihe Ndayishimiye yafata ubutegetsi. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije bakunzi bacu, mudahwema kutwereka ko mubana natwe umunsi ku munsi.